Yephantshile. Takasisi. Yephantshile. Bhuti. Kandiphathele ishitil paper mani. Ndiyavasa apha mani ntoni? Khawuyenze Phantshile mani ndiyacela mntakasisi. Asinifosela kaloku. Please please Phantshile. Khetha ntoni? Khetha paper apha mos. Khetha paper apha mos. Uyayazi nawe kawuthetha paper mos. Eh mntakasisi ndilibele. Susunqaqamisa. Nqaqamisa. Phantshile ndithe xa ndingena. Asunqaqamisa wena. Thini? Nqaqamisa wena. Wena mna ndathini ngexesha ndifuna ungena Bese etoilet? ndiphepha Ukhuphe toilet phaa wena. Thi. Ingenaphi loo nto Phantshile? Athi ungafosti nguwo kwi-emergency apha. Thi. Phantshile iyoma le nto ndiyenzayo. Jonga ungalinge apha. Yefondini. Uyabona wena umameli wena Phantshile. Sapha. Awungalingi uthombe wena uyakhumbula eke uyakhumbula wena phaa ukhuphe toilet. Eh? Phantshile. Uyakhumbula ukhuphe Uzandixelela toilet. nto ngoku. Ngoku umdala kunam na Phantshile. Cela isiphengwelo kahle apho uthetha izinto apha. Usasifuna Cela sona isiphengwelo. isiphengwelo, usasifuna, Thetha ngesiphengwelo. Akhumbula ukucela isiphengwelo. Phantshile. Uyakhumbula ndikucela isiphengwelo. Uyayazi loo nto leyo. Wathini wena? Sakunika isiphengwelo Phantshile xa. Wathini wena? Ye Phantshile andithi ndiza kunika isiphengwelo xa Cela wenza kahle. isiphengwelo. Ndiyakucenga ndiyalila. Ndasekhaya. Bani ngoko emergency? Phantshile Ina. Thatha. sapha Phantshile. In. Phantshile sapha lena. Thatha. Ina. Phantshile kwenza ntoni Phantshile? Mama. Ina. Uyabhora. Phantshile ufuna kwenzeka ntoni? Thatha bhuti. Ufuna kwenzeka ntoni? Akho mntakasisi? ifuneka yenzeke. Ndithi iyoma le nto ndiyenzayo apha wena. Undihlukumezile wena bhuti. Ye madoda. Kanti into zenzileyo kum, I can't believe. Phantshile Nika lena undinika yona. Kuthiwa mbethe ngalena kubetha yona. sapha Phantshile iphepha. Ndumezile wena bhuti. Ye mani In out. Phantshile. Ina. Unceda ngokuthi. Unceda ngokuthi. Phantshile. Unceda ngokuthi. Kwatla gqithi wena bhuti. Yakhesa wena kanjani? Ndinike imagazini. Utyibilika kubone nokuba kusasa mna kwethu. Sikeze esinto esenzela sona Phantshile wena. Andiyithandi le nto uyenzayo. Tshi. Ndinike imagazini. Ucinga ungaphinde ufumane isiphengwelo ke ngoku xa usenza ezi zinto. Gqibile ngoku.